Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа» изаамҭанытәу адырраҭара. Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Ари адырраҭара рызкуп мызк аҩныҵҟала ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз акультуратә хҭысқәа. Ҳара хықәкыс иҳамоуп арҿиаратә ԥҵамҭа ҿыцқәа шәырдырра, аҟазара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа шәыдгылара, ҳҭоурыхтә баҟақәа рҭагылазаашьа азааҭгылара. Иара убасгьы минуҭқәак ирылагӡаны ишәгәалаҳаршәарц ҳҭахуп адунеитә ҟазараҿы иналукааша ахҭысқәа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит. Аԥсуа театр асцена уаҵәтәи амш азы Москва атеатртә ҵара иҭоу аԥсуа студентцәа ргәыԥ ҩышықәсатәи реихьӡарақәа. Ашәаҳәара зыԥсҭазаараз ақәра хьымӡа, Џьансыхә Чамагәуа диижьҭеи 50 шықәса аҵра иазкыз агәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥысит Аԥснытәи афилармониаҿы. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы акультура аамҭаҿы. Ԥхынгәы 1 азы Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит жәларбжьаратәи аџьаз-блиузтә фестиваль «Амшын Еиқәаҿтәи аривиера». Афестиваль иагәыцәны иҟалеит уи аҽалархәразы Аԥсныҟа иааз еицырдыруа аџьазтә музыкарҳәаҩцәа аишьцәа Брилиа, аквинтет «Бриль Бразерс», иара убас еицырдыруа аџьазтә профессионалтә нагӡаҩы Тамара Воронова. Аконцерт рҽаладырхәит аԥсуа шәаҳәаҩцәа Нана Черкезиаԥҳаи Асҭамыр Кәыҵниеи Давид Терзиан напхгара зиҭо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестри. Ԥхынгәы 14 рзы аинформациатә агентра «Спутник Аԥсны» алшарала имҩаԥган сынтәа 15 шықәса ахыҵратә иубилеи Аҟәатәи абааш аҿы инарҭбаан иазгәарҭараны иҟоу жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмааԥҳа иалаԥхьоит аӡыргара». Уи аӡыргара мҩаԥысит Москвеи Аҟәеи рыбжьара авидеоцҳа аформат аҳасабала. Авидеоцҳа рҽаладырхәит Москвантәи аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмаа, аопера «Медеиа» ақәыргылаҩ, арежиссиор Александр Тетель, Аҟәантәи Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа, уи лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа, Аҟәатәи аурыс театр адиректор Ираклий Хьынҭәба. Ԥхынгәы 14 рзы Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аҿы имҩаԥысит Самсон Ҷанбеи аԥсуа театри ҳәа темас измаз астолгьежь. Уи иазкын аԥсуа литература аклассик, аԥсуа милаҭ драматургиа ашьаҭаркҩы, 30-тәи ашықәсқәа раан харада ибжьарӡыз еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ Самсон Ҷанба диижьҭеи 130 шықәса аҵра инақәыршәаны. Самсон Ҷанба аԥсуа милаҭ театр ашьақәгылареи аизҳареи рҿы аҭыԥс иааникыло атәы далацәажәеит амузеи аиҳабы, атеатрҭҵааҩы Светлана Қәырсаиаԥҳа. Аклассик ду ирҿиареи ихаҭареи иазааҭгылеит астолгьежь зҽалазырхәыз Самсон Ҷанба иаҳәшьаԥҳа академик Лидиа Чкадуа, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа, алитератураҭҵааҩы Владимир Агрба, ашәҟәыҩҩы, ашәҟәҭыжьырҭа аиҳабы Даур Наҷҟьебиа, Аԥсуа университет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба, Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа театр актиорцәа Роман Сабуеи Сырби Сангулиеи. Атеатртә абиԥарақәа реимадара хымԥада ихадоу ҭагылазаашьоуп аамҭа иашьашәало, зҟазара ҳараку апрофессионалтә театр аусура алыршаразы. Уи ус шакәу дырны, Аԥсны акультура аминистрреи Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри, Санкт-Петербурги Москвеи иреиҳаӡоу атеатртә ҵараиурҭақәа рышҟа аԥсуа студентцәа ргәыԥқәа дәықәырҵеит. Ҵыԥх уажәааны Санкт-Петербург аҵара зҵо ҳастудентцәа аԥсуа театр асцена маҷ аҿы атеатр аколлектив иддырбеит Фазиль Искандер иҩымҭа «Аҿаԥа Џьамхәыхә» иалхны иҟарҵаз астуденттә спектакль. Сынтәа акәзар, Борис Щукин ихьӡ зху Москватәи атеатртә институт астудентцәа иара абраҟа ахәаԥшцәа иддырбеит Урыстәыла иреиӷьу аҵараиурҭаҿы ҩышықәсатәи русура алҵшәа. Ҩымш атеатр асцена маҷ аҿы имҩаԥысуаз астудентцәа рықәгыларақәа ирыхәаԥшуан ҳҭыхратә гәыԥгьы. Жәызаҩык аҭыԥҳацәеи арԥарацәеи ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын апрофессионалтә сцена ақәлара. Ииашоуп, урҭ аҵара ахьырҵо аинститут аҵаратә сценаҿы изныкымкәагьы иқәгылахьеит, аԥышәарақәагьы бзиан ихдыркәшахьеит, аӷбатәи акурс ашҟагьы ииасхьеит. аха араҟа рықәгылара зынӡа даҽа ҵакык, даҽа знеишьак амоуп. Раԥхьаӡа акәны урҭ аԥышәара рҭиуеит рыԥсадгьыл аҿы, аҵара ашҟа идәықәызҵаз, издызкылараны иҟоу Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр арҿиаратә коллектив аҿаԥхьа. Инал Инапха, «Наблюдение за людьми», «Старик». Зҭоурых хҭысла ибеиоу аԥсуа театр аҟазара еснагь игәы лырҭәаан абиԥарақәа реимадарала. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы шықәсы рацәала аус еицыруан хԥа-ԥшьба актиортә абиԥарақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь уи аимадара маҷк аиԥҟьара аныԥшуа иалагеит, иаҭахын уи арҿыцразы шьаҿа бзиак аҟаҵара. Ус еиԥш иҟаз шьаҿаны иҟалеит, гәыԥҩык аԥсуа ҿарацәа гәыԥ-гәыԥла Санкт-Петербурги Москвеи иреиҳаӡоу атеатртә ҵараиурҭақәа рышҟа рдәықәҵара. Ҵыԥх уажәааны Санкт-Петербургтәи атеатр институт астудентцәа ари асценаҿ иаҳдырбеит ҩышықәса рыҩныҵҟала ирылдыршаз. Сынтәа Урыстәыла иналукааша атеатртә ҵараиурҭа Борис Щукин ихьӡ зху Москватәи атеатртә институт аԥсуа гәыԥ аҵаҩцәа убас еиԥш иҟоу аԥышәара иахысит аԥсуа театр актиорцәеи арежиссиорцәеи, иара убас атеатртә ҟазара абзиабаҩцәеи рҿаԥхьа. У меня наметился очень серьёзный прогресс с большей частью курса, который двинулась вперёд по всем предметам. И практически все у меня получили пятёрки по актёрскому мастерству, за исключением нескольких человек, которые пока не определились со своей мотивацией, со своим желанием освоить эту профессию так, как мы её даём в институте. А у нас есть определённая шкала ценностей, да, к студенту требований, которые мы не можем снизить. Поэтому моя задача сейчас довести до них и убедить их, да, либо они сами должны как-то проявить желание, усердие и так далее. Если это произойдёт, может быть, к этой большей части курса прибавятся и оставшиеся. Москватәи астудентцәа Аԥсныҟа иааргеит ҩ-программак. Урҭ еиқәыршәан аинститут еиуеиԥшым акафедрақәа рҿы иқәдыргылаз актәи аҩбатәи акурсқәа рҿы итәоу астудентцәа хымԥада иддырҵо амаҭәарқәа рҟнытә аномерқәа рыла. Ара иҟан апластикатә ҟазара, амузыка, асценатә ажәа, актиортә ҟазара. Актәи амшаз астудентцәа инарыгӡон еиуеиԥшым аԥсҭазааратә ҭагылазаашьақәа аазырԥшуа еиуеиԥшымыз аетиудқәа. Ауааи агыгшәыгқәеи рхымҩаԥгашьа аҟнытә згәаҭарақәак. Иааџьоушьаратә иҟан урҭ заҟа аԥсы хаҵаны иақәшәаны инарыгӡоз аетиудқәа. Какой был параграф? Плазма. Твоя любимая тема, да, размножение. Вы увидите завтра простые отрывки из пьес. На третьем курсе это будут уже более сложные отрывки по задачам, по актёрским, по материалу драматургии, по времени, по продолжительности. Всё это будет сложнее. И кроме того, я уже планирую некие заявки на спектакли, которые, я надеюсь, к третьему курсу, на четвёртом курсе мы уже будем полноценно играть на сцене Театрального института имени Бориса Щукина. А вы уже определились с тем, что вы возьмёте на дипломный спектакль? Ну, сейчас пока трудно говорить, но у меня есть договорённости по поводу такого спектакля, как «Гольдоник Юджинской перепалки». Я знаю, что здесь в театре шёл спектакль довольно долго, с успехом, даже идёт, да. Ну, я видела, что театр нуждается в молодых артистках, и поэтому я подумала, что хорошо будет, если мы уже обучим наших студентов, чтобы они были готовы к любому вводу, например, да, либо предъявим какую-то свою альтернативу тому спектаклю, который был здесь. Это будет спектакль нового поколения, и, может быть, артисты театра смогут принять в нём участие уже, может быть, им понравится наша идея. Но мы будем всё это обсуждать с директором театра, с руководством театра, с главным режиссёром, с художественным руководителем. Будем думать о том, какой нужен репертуар театру и как лучше нам показать и влить, так сказать, студентов в репертуар театра имени Чанова. Но пока что ещё рано об этом говорить, потому что, во-первых, руководство театра должно определиться, кто им нужен, а студенты должны тоже понять, насколько они могут вкладывать в освоение языка абхазского, да. Тот, кто хорошо говорит на абхазском языке, должен подумать о том, чтобы придать своей деятельности в Москве целенаправленное направление, усилить мотивацию. И тогда, глядишь, к четвёртому курсу театр пополнится новыми профессиональными артистами. Аҿарацәа ибзиан еилыркаауан изакәытә ҭакԥхықәроу рҿаԥхьа ишьҭоу, зхатә традициа бзиақәа змоу аԥсуа театр асценаҿы рықәгылара иахәаԥшуан ҩышықәса рышьҭахь ари атеатр ашҟа издызкылараны иҟоу аҟазацәа. Абрантәи санца нахыс убри еиҳараӡак иаасымҩа иснарбоз уи акәын, ахаан сшахьымхо абри иалысхыз амҩа. Избан акәзар, ара сцарагьы ауадаҩрақәа ацын, аха ҳанцах, аџьабаа ҳбеит, ииашаҵәҟьаны даараӡа ицәгьан. Уи ахаангьы сахәҭоуп ҳәа саӡам, избанзар исбаз, исаҳаз, еилыскааз, ауаа ирасҳәарц исҭаху расҳәартә еиԥш алшара сымоуп асцена сықәгыланы. Уи еиӷьу ҳәа акы ыҟоуп ҳәа са саҟам. Убри азыҳәан убас даара исгәаԥхоит сызҿу азанааҭ. Сынҭалаз даараӡа исцәыцәгьан, даараӡа исцәыцәгьан, избан акәзар, аҩбатәи акурс аҿ ҳдыртәеит. Аҩбатәи акурс аҿ ҳаныртәа ашьҭахь, актәи акурс азыҳәан иаҳҭар акәын. Убри апрограмма иҟаз зегьы актәи акурс азыҳәан иаҳҭар акәын, аҩбатәи акурс азыҳәангьы ҳхы алархәны, ҳҩызцәа раԥхьа ҳгыланы, ишԥарҳәо, ҳрывагылар акәын. Уи азыҳәан даараӡа ицәгьан, аха иаҳҵеит, излаҳалшаз ала, ҳаҽҳарӷәӷәеит, излаҳалшаз ала, избан. Шықәсыкоуп аҵара ахьыбҵаз. Шықәсык исҵоит, аха апрограмма рызегьы актәи акурс азыҳәан сахысит, аҩбатәи акурс азыҳәангьы сахысит, асессиа актәи акурс азыҳәангьы иасыркит. Актиортә ҟазара иазку амаҭәар иаҳа аинтерес аҵоуп, ухы даҽа ганкахьала иаауртуеит, сара исзымдыруаз, исзыҟамҵақәоз, мамзаргьы сызцәыԥхашьақәоз, уажәы сыҩҵас сахәаԥшуа иҟалеит. Иаҳзыҟоуп арҵаҩцәа. Абас акы иакәым аныҟаҳҵалакгьы дара ргәы рыхьуеит, ааи, убас иҳадгылоуп есымша, ак иашамкәа ианыҟаҳҵалакгьы иҳарҳәоит. Исыздыруам, ҳҩызцәа даараӡа ибзиоуп, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа. Борис Щукин ихьӡ зху атеатртә институт хықәкылатәи алимитқәа рыла ҩышықәса уажә аԥхьа иҭалеит 12-ҩык астудентцәа. Урҭ рахьтә ааҩык роуп аҩбатәи акурс ашҟа иигаз. Агәыԥ ахарҭәааразы ԥшьҩык Москватәи астудентцәа аԥсуа гәыԥ иаларҵеит. Ари атеатртә гәыԥ аҿы аҭыԥ змоу апроблемақәа ируакуп уи иалоу аҿар рахьтә зхатәы бызшәа ишахәҭоу еиԥш иззымдыруа ахьыҟоу. Аха Аԥсны акультура аминистрра иҟарҵаз ахацыркрала аинститут аҿы аԥсуа студентцәа аԥсуа бызшәа иахысуеит. Уи аҵара иацҵахоит иааиуа ашықәсқәа рзгьы. Иҳазҭо Ирина Борис-иԥҳа Анқәаб лоуп, даараӡа аџьабаа ҳадылбалоит. Шьурҭ ианнеиз актәи акурс аҿы иззымҳәақәозгьы уажәшьҭа ирҳәо иалагахьеит, ирҭахуп рхаҭа аҵара, агәаҳәара рымоуп, убри аҟынтә сара сгәы иаанагоит даҽа ҩышықәса рыла ирҵап ҳәа. Аҩбатәи ахәылбыҽхазы ахәаԥшцәа идырбан аԥсуа студентцәа рымчала иқәыргылаз аԥсуа-аурыс, иара убас аҳәаанырцәтәи еицырдыруа авторцәа рырҿиамҭақәа рҟынтә еиуеиԥшым ацыԥҵәахақәа. Аҩбатәи ахәылԥаз Щукинка иҭоу аԥсуа студентцәа ахәаԥшцәа иддырбеит аԥсуеи аурыси аҳәаанырцәтәи ҩымҭақәа ирылхны иқәыргылаз ацыԥҵәахақәа. Островски, Толстои, Фазиль Искандери уҳәа рҩымҭақәа ирылхны иқәыргылан ацыԥҵәахақәа ааба. Уи, ҳәарада, аҩбатәи акурс аҵаратә программа инашьашәаланы еиуеиԥшым аинститут апедагогцәа иқәдыргылаз ацыԥҵәахақәа роуп. Я бы на твоём месте, глядишь, ой. Вот скажет она мне: «Гаврила, плясать?» Я плясать. Пойди в омут, и я в омут, изволь, мол, родная, изволь. Эх, Вася, скажи, это что за секрет, что одного парня девушки могут любить? Могут. А другого ни за что на свете. Надо быть, чтоб барин был видный, себя красивый. Да. Это первое дело. Второе дело, разговаривать нужно уметь. А в чём, милый друг, разговаривать? А в чём хочешь, главное, чтоб вольно с тебя была развязка. Араҟа лабҿаба иумбар залшом ахьӡ-аԥша змоу еицырдыруа аинститут ашкол аҷыдара. Уаҟа зыԥсы ҭоу атеатртә спектакль ақәыргылашьа шымҩаԥысуа апроцесс. Урмеигәырӷьар залшом ари аинститут аҿы аҵара зынасыԥхаз аԥсуа ҿар. Астудентцәа рыхәмарраҿ хымԥада иубоит аҟазара иаша ихылҿиаауа агәазыҳәара, аԥсҭазаара, аҳауа зҩыда. Иубоит инарыгӡо ацыԥҵәаха аҩныҵҟа гәык-ԥсыкала аҟазаара шрылшо, иҟарҵо ззыҟарҵо еилкааны, ирыдгыло аҭагылазаашьаҿы аԥсы хаҵаны ишыхәмаруа. Ари зегь ҳгәанала ишкола дууп, абаҩхатәра ахьыҟоу иԥшааны, уи агәыларшәара, шьаҿа-шьаҿа аизырҳара ииашаны азнеироуп изыбзоуроу. Ԥахьа аҭаҭын рыԥхарц умнеиз, ак сакәу уҭахымзи? Уҭахымзи, Рауф? Иарбану аҭаҭын рыԥхарц? Ԥахьа абригадир умиазҵааз, даҽакы акәымзи исауҳәар иуҭахыз, уи сара лаԥшыҵашәан исоун, Рауф. Рауф. Иббама, а? Иббама изаҟараз? Ааи, сақәшәеит, апатронқәа иракәӡам еилыбкаауоу? Шаҟа уласузеи, Рауф, шаҟа уласузеи? Сара сласуп. Москватәи астудентцәа рықәгылара агәыхыҭхыҭра ҷыда шаҵазгьы, уи еигәырӷьан, бла хаала ирыдыркылеит аспециалистцәагьы, ахәаԥшцәагьы. Избанзар, арҭ астудентцәа роуп еиҳаракгьы изыдҳәалоу аԥсуа театр уаҵәтәи амш, уи аҟазара аҩаӡара. Шаҳҳәап, ҩышықәса ирҭагӡаны арҵаҩцәа иҟарҵаз, ну, даара ишьахәуп са сзы. Зегь реиҳа, нас, дара ахәыҷқәа анцоз, ҳа ҳарҿымцәажәози, ахәыҷқәа, нас, рыԥсабара рымԥсахӡеит арҵаҩцәа. Зегь реиҳа ихадоу уи ауп. Рыԥсабара мԥсахӡакәа азанааҭ дырҵоит. Ну, иахьа сызхәаԥшыз, ну, иахатәи актиор изанааҭ аҿы зегь хадароуп. Дыбжьумхроуп, зегь раԥхьа иргыланы. Дышхәыҷу дынхароуп рымҳәои актиор. Убри рхәыҷра рцәымӡакәа, рыцәмырӡӡакәа, насгьы, аиаша ҳҳәап, Островски еиԥш иҟоу, отрывокқәа изыхәмаруаз ҳбоит, Фазиль ижанр хазуп. Еиуеиԥшым аҿы рхы аадырԥшратәы аҭагылазаашьа ҩышықәса рхи рҵыхәала иунарбоит изҭоу, ҳәара аҭахума, иреиӷьу, адунеи аҿы иреиӷьу авуз аҿы инанагт, урҭ рзы инасыԥуп уи ахьақәшәаз. Сара даара сгәы иаахәоит ҳхәыҷқәа убас, убра аҵара ахьырҵо, уаҵәтәи аԥеиԥшыз ушьҭа ҳгәырӷьаратә ҳауп. Убри ауп сизҳәо. Умение пользоваться обстоятельствами. Да честно ли это? Аҿар рыхәмаршьа, урҭ ҩышықәса ирылагӡаны рнапаҿы иааргаз, ирылдыршаз ахә ҳаракны иршьеит Аԥсны акультура аминистр Эльвира Арсалиа, уи лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа, иара убас Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр актиорцәа гәыԥҩык. На ком хотите! Я в рубле уступлю, деньги пустые! 5 копеек не дам! Как хотите. Зегь реиҳа сыгәы иахәаз, абарҭ ахәыҷқәа ианцоз, Нас иахьа ауаа ргьамақәа хазуп, ринтересқәа хазуп, рацәакгьы убри аҟазара ахь рхы хан ҳәа сыҟаӡам дара ахәыҷқәа. Машәыршәа иаднагалаз роума уҳәаратәы ишыҟаз, иахьа ирныԥшуеит уи бзиа ишырбаз, рыԥсы ирзалымхо, рыԥсҭазаара зегьы убри ишазыркуа. Абри даараӡа доуҳатә еизҳароуп ҳмилаҭ азыҳәан, урҭ ахәыҷқәа мацара рзы акәӡам, ҳтеатр азгьы, ҳмилаҭ рзгьы, избанзар, ауаҩы зус бзиа избо, аҟазара змоу, адыррагьы зауз, уи амилаҭ драԥхьагылеихоит, аҟазара аҿоума иахьакәзаалакгьы. Абриуа амҩа рыман, аԥеиԥш рыман избоит, Анцәа иирманшәалааит. Даара сеигәырӷьоит. Ԥхынгәымза аҵыхәтәантәи амш азы, 88 шықәса дшырҭагылаз, иданы иԥсахит адунеи аҿы еицырдыруа апоет ду, ашәҟәыҩҩы, афилософ, зҩымҭақәа адунеи ажәларқәа рбызшәақәа шамахамзар зегь рахь еиҭаргахьаз ҳаамҭазтәи аклассик Фазиль Искандер. Ԥсра зқәым уи иҩымҭақәа рҿы ган рацәала иаарԥшуп Аԥсни аԥсуааи рыуаҩра, рыламыс, ҩныҵҟалатәи рыцқьара, ргәыҳалалра, ргәызианра. Фазиль Искандер ихаҭагьы иԥсҭазаара зегьы ирҿиареи иуаҩытәыҩсатә хымҩаԥгашьеи рыла ҳамҩашьо агәра ҳиргон аҭагылазаашьа егьа иуадаҩзаргьы, ламысла, доуҳатә ҵоурала еибарку ауаҩы инарха акыр ишыӷәӷәоу, идацԥашәгьы оумашәа ишыҭбаау. Ԥхынгәымза алагамҭазы Москва иаатәеит аҩбатәи адунеитә еибашьра афырхаҵа, аҳаҭыртә легион аорден афицар, афранцызтә аибашьратә џьар занашьоу, афранцыз сахьаҭыхҩы аекспрессионист Ги де Монлор иусумҭақәа рцәыргақәҵа. Урҭ Урыстәылаҟа иааигеит асахьаҭыхҩы иԥа Жорж Монлор. Аибашьра иазку уи иусумҭақәа реиҳарак аепоха ашаҳаҭра азызуа документқәоуп. Аибашьра иацу ашьаарҵәыреи агәаҟреи зныԥшуа афранцыз сахьаҭыхҩы иусумҭақәа 22 цәыргақәҵан Москвадагьы, Пермь, Екатеринбург, Челиабинск уҳәа Урыстәыла егьырҭ ақалақь дуқәа жәпакы рҟынгьы. Адгьылбжьаратә мшын амузыка абжьы аҳра ауан Женева имҩаԥгаз аконцерт аҿы. 12 тәыла ахаҭарнакра рзызуаз 15-ҩык анагӡаҩцәа ашәа ацырҳәон Тони Куенк напхгара зиуз Мароккотәи акралтә симфониатә оркестр. Аконцерт рҽаладырхәеит Назареттәи аишьцәа Џьубрана, Маиорка ииз иааӡаз Мариа дель Мар Бонет, Мароккотәи ашәаҳәаҩ Аиша Ридуан, Ливантәи аерман Ара Меликиан, Франциатәи ашәаҳәаҩ Сафо. Адгьылбжьаратә мшын амузыка абжьы аҳра ауан Женева имҩаԥгаз аконцерт аҿы. Адгьылбжьаратә мшын аҟазара еиларҭәа ссируп, араҟа еилаӡҩоит еиуеиԥшым аритмқәа, афольклор, амелодиақәа, абызшәақәа. Аԥсуа музыкатә дунеи зегьы азы ирыцҳара дуны иҟалеит зырҿиаратә шәымҭа инҭагылаз аԥсуа шәаҳәаҩы, аҿар реиҵааӡаҩ, ауаҩы гәыҭбаа, аҩыза бзиа Џьансыхә Чамагәуа иаалырҟьаны идунеи ахьиԥсахыз. Уи ацәыӡ хьаа дуны рыгәқәа рҿы иаанхеит зхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоу Џьансыхә иҩызцәа, иҟазара бзиа избоз ахәаԥшцәа, иуаҩра ихнахуаз Аԥсны асасцәа. Ԥхынгәы 20 рзы Ражден Гәымба ихьыӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган ахәаԥшцәа рыбзиабара еснагь изцыз ашәаҳәаҩ дызхьымӡаз 50 шықәса зхыҵра иазкыз ииубилеитә хәылԥазы. Амузыка сара сразҟы, абас ахьӡ рҵеит ашәаҳәаҩ иҩызцәа, иара хаҭала дызхьымӡаз, 50 шықәса ихыҵра инадҳәаланы афилармониаҿы еиҿыркааз Џьансыхә Чамагәуа ииубилеитә концерт. Уи аиҿкааҩцәа ишырҳәаз ала, Џьансыхә аамҭа ԥыҭк шыбжьазгьы, имшира аҽны афилармониа азал аҿы аконцерт амҩаԥгара аҽазыҟаҵара далагахьан, асценартә плангьы рхианы иман. Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы инхо иҩызцәа иреиҳәахьан аконцерт аҿы ибарц шиҭаху. Аиубилеитә хәылԥаз амҩаԥгараан зегь реиҳа иуадаҩыз, иара ииҳәараны иҟаз ашәақәа рынагӡаҩцәа рыԥшаара акәын, иҳәеит Џьансыхә иколлега, иҩыза бзиа, еицырдыруа аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩы Артур Лакрба ҳанеиҿцәажәоз. Сегодня, когда его не стало, я вот, подготавливая этот концерт, ощущал его невосполнимость, я ощущал его неповторимость, потому что именно готовя этот концерт, мы же его готовили по его блокноту, как он готовил своё 50-летие. И основные все партитуры и партии должен был петь сам Джансух. И вот самая большая проблема была его заменить. Вы понимаете, вот не нашлось певцов, которые смогли бы повторить хотя бы приблизительно около того, что делал Джансух. Адунеи ахь сгәы азырҭыс, аԥсадгьыл абзиабара агьама сзыркыз. Асценаҿ иқәгылаз ашәаҳәаҩцәа зегь Џьансыхә хаҭала иазирхиахьаз исценартә план ианиҵахьаз ракәын. Аконцерт аиҿкааҩцәа ирҭахын уи ииубилеи хәылԥаз иара иԥсы ҭаны дрылагылоушәа ишиҭахызҵәҟьа имҩаԥыргарц. Азал аҟынтәи аконцерт иахәаԥшуазгьы уи ус шакәу агәра ргартә еиԥш иҟан. Игәыҭшьаагоуп, аха иҟоуп даҽакы. Ԥсҭазаараҿ иара ишьҭра лашаӡа иаанхеит. Уи ахаангьы иӡуам. Уи аҳәынҭқарра иабеиароуп, аԥсадгьыл иабеиароуп. Уи гәышьҭыхгоуп. Сара схаҭа Џьансыхә дыздыруеижьҭеи акрааҵуеит. Данаасԥылалак, башьа дбыкәыхшоуп ҳәа сеиҳәон. Уи ала далагон иажәа. Илашара ҳазлахьеит. Аха еиҭа исҳәахуеит, ихьааҳзгоит даара дызхьымӡаз. Дызхьымӡаз иреиуоуп иареи сареи аус еицаҳурц ҳгәы иҭаз. Ҳзыхьӡаз абираҟ заҵәыкоуп. Иҵегьы ҳаирц ҳгәы иҭан. Манана, иара, сара, Артур. Даара пату рықәиҵон иҩызцәа. Даара пату рықәиҵон аҵара ззырҵоз аҿар. Даара пату рықәиҵон иара арҵаҩцәаны ивагылаз зегьы. Я думаю, нам удалось хотя бы затронуть струны их души. Да, вот это была цель. И сейчас я вот с большим удовлетворением после концерта стою, что у меня такое ощущение, что я выполнил какой-то долг. Понимаете? Потому что, зная Джансуха, зная, насколько, почему был оркестр, это было основное условие Джансуха. Он заставил песни Маны, да, сегодня звучало немало её песен. Эти песни она писала именно для него. И то есть он не давал покоя ни ей, ни мне, никому, потому что я аранжировал, она писала музыку, слова писала Мзия Бея и Терентий Чания. То есть он избирал людей, с кем работать. Он не любую музыку брал. Даже мою он не брал, ему не нравилось. То есть для него нужна была особая музыка. Ну, почему говорю даже, мы же друзья, поэтому. Вот, и к чему я говорю, нам пришлось именно с оркестром провести этот концерт именно так, как хотел Джансух Чамагуа. И если он сейчас... Ощущение у меня целый день, что он где-то рядом с нами, вот тут находится. Его душа, наверное, по крайней мере, точно сегодня вот в этих стенах. И я надеюсь, что он доволен. Для меня главное, что доволен он. Аиубилеитә концерт рҽаладырхәит Џьансыхә Чамагәуа изныкымкәа ашәа ицызҳәахьаз, асценаҿ ицықәгылахьаз аԥсуа музыкарҳәаҩцәа. Давид Терзиан напхгара зиҭо аԥсуа камертә симфониатә оркестр, еицырдыруа аԥсуа шәаҳәаҩцәа, иара убас аҿарацәа, Џьансыхә Чамагәуа иҵаҩцәа. Асценаҟны инарыгӡон Џьансыхә Чамагәуа ирепертуар аҟнытә ашәақәа, иара убасгьы еицырдыруа акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа. Ҷыдала Џьансыхә Чамагәуа ииубилеитә хәылԥаз рҽаладырхәырц Аԥсныҟа иааит, асценаҿгьы иқәгылеит уи иҩызцәа, еицырдыруа ашәаҳәаҩ Бедрос Киркоров, Петербургтәи аурыс ансамбль адирижиор Дмитри Хохлов, Гнесинаа рыхьӡ зху амузыкатә институт аҿы иҟоу «Душа России» зыхьӡу аоркестр адирижиор хада Владимир Шкуровски. Человек, который окутывал тебя морем обаяния, доброты и любви. И то, что мы сейчас, к сожалению, лишены вот этой возможности получить эту доброту, это как пустота в душе образовалась, большое какое-то такое пространство пустое. Познакомились мы с ним в Москве на фестивале «Абхазия — страна души». Они вместе с Тимуром Тания вместе пели на этом фестивале. Потом часто мы встречались на международных конкурсах в Турции, в Финляндии, в Санкт-Петербурге, в Москве. И всегда это человек искрометного юмора, отличного настроения. Он приходил, и вместе с Джансухом вместе приходила песня. Приходила песня и приходила доброта. Поэтому встречаться с этим человеком всегда было радостно и тепло. Аҷандара ииз иааӡаз Џьансыхә Чамагәуа Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа даналга ашьҭахь, иҵара қәҿиарала ихиркәшеит Римски-Корсаков ихьӡ зху Ленинградтәи аконсерваториаҿы. Ашәаҳәара иаҷыдангьы ԥсабарала арҵаҩратә баҩхатәра илан, аиҿкааратә ус дазҟазан. Џьансыхә Чамагәуа иоуп раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы аестрадатә факультет аазыртыз, акыр шықәса инеиԥынкыланы уи еиҳабысгьы иамаз. Ахәылԥазаҿы уи ирҵаҩратә баҩхатәра ҷыдала иалацәажәон иҩызцәа арҵаҩцәа. Сколько лет в этом училище мы теряли прекрасных педагогов, образованных, умных, интеллектуалов. Но вот так дети никогда на потерю не реагировали. Вы знаете, так эмоционально, я имею в виду. И это трогало до глубины души. Потому вот пока есть этот свет, идущий от наших педагогов, и пока есть дети, которые потом это передадут своим ученикам, жизнь не останавливается. Џьансыхә ҟаза бзиак, ҩыза иашак, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара зҟазарала ацҳа хызҵоз шәаҳәаҩык иаҳасабала даара иԥханы дихцәажәеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев. Вообще сложно говорить на юбилей друга, который ты с ним начинал готовить, с другими друзьями, близкими. И вот день рождения наступил, а друга нет. Блестящий концерт подготовлен, и, наверное, он был бы ещё более блестящим, если бы сегодня на сцене царил король абхазской эстрады Джансух Иванович Чамагуа. Как он умел это делать, привлекая всё внимание, концентрируя всех зрителей на себе и одаривая их своим прекрасным голосом, огромным талантом и большой добротой. Вы знаете, вот Джансух Иванович ещё раз подтвердил и подтверждает одну старую как мир истину, то, что большое видится на расстоянии. Наверное, первые дни, первые недели после его внезапного трагического ухода мы были все немножко в шоке, а сейчас всё больше и больше становится понятно, кого мы потеряли. Агәалашәаратә концерт мҩаԥысит Џьансыхә Чамагәуа игәыҭбаареи иуаҩреи рымҽхак аныԥшуа, зегьы еидызкыло, ижәҩантәу, инаӡаӡоу доуҳатә мчык ашҟа ухьазырԥшуа цәанырра лашала ирԥханы. Иахьатәи ҳдырраҭара далахәуп Џьансыхә Чамагәуа иҵаҩы, иҩыза гәакьа, ипартниор, еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, аестрадатә шәаҳәаҩы Ҭемыр Ҭаниа. Бзиала уаабеит. Ҭемыр, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы Џьансыхәи уареи шәусеицура иалҵшәаны ирацәоуп аестрадаҿы, аԥсуа естрадаҿы ицәыржәгаз ашәа ҿыцқәа. Урҭ реиҳарак ҳахәаԥшцәа бзиа еицырбеит, шәыцеиқәгылара, асценахь шәааира ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Ишԥаҟалеи шәара шәдует аира, насгьы уи аидеиа шԥацәырҵи? Аиаша шәасҳәап, 13 шықәса аныцхыҵуаз, Инга Зарқәа усҟан имҩаԥылгон аҿар рфестиваль «Аҟармаҵыс». Убра салахәын сара. Џьансыхә Санкт-Петербург днымхози, нас арахь Аԥсныҟа дмааи. Аԥсныҟа данааи, абра аконкурс ажиури аҿы дтәан. Убри аконкурс аҿы сгәеиҭеит. Нас аконкурс анынҵәа, егьи актәи аҭыԥ згеит усҟан сара ара аконкурс аҿы. Убра ҳаибадырит. Нас сҭаацәа драцәажәан, абри ахәыҷы даараӡа иԥеиԥш бзиахоит, иҟазара, ибжьы, ианааиртыз аестрадатә ҟәша абра аҵараиурҭа, амузыка аҵараиурҭаҿ убра сҭаиҵеит. Раԥхьатәи астудент сара сакәын убра иааз. Џьансыхә Чамагәуеи уареи арҵаҩи аҵаҩи реиԥш акәымкәа, еишьцәа гәакьақәак реиԥш шәеизыҟан. Уаҩы имбарц залшомызт уи еиҳабык иаҳасабала дышухӡыӡаауаз. Иҟалап, ихцәажәара макьана акыр иуцәуадаҩзаргьы, аха иаҳҭахын иаҳзеиҭоуҳәарц, уара еиҳа ухызхуаз уи иҟазшьа ҷыдарақәа арбаныз? Иара иҟазара зегь раԥхьаӡа иргылан. Нас ауаҩы иҳасабла абри иуаҩра, иԥсуара, изнеишьа аусураҿ, ихы аус адулара, убри зегьы даараӡа ахәшьара асҭон, даараӡа исгәаԥхон. Аус иуан, саргьы аус сыдиулон, иаргьы ипрограмма, ирепертуар аус адиулон. Иџьабаа ибон. 50 шықәса ихыҵра иазкыз аиубилеи Џьансыхә дшахьымӡоз идыруазшәа, даара дазыҳаҵҳаҵо дашьҭан. Иҩызцәагьы иреиҳәахьан, иҽазыҟаиҵон. Изларҳәо ала, иҟаиҵаз асценари ицхыраагӡаны иҟалеит, уи шәара иҩызцәа инымҩаԥыжәгоз. Уара уоуп араҟагьы ахадара зуа ароль аанызкылаз. Суазҵаар сҭахуп, еиҳарак шәзыргәаҭеиуаз, ихадаз арбану шәара шәзы уи амҩаԥгараан? Еиҳарак нас убри игәы иҭаз, игәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшын ииубилеитә концерт ахәылԥаз аҟаҵара. Нас данҳагха ашьҭахь аусураҿ саннеи, икабинет аҿы, истол аҿы ашәҟәқәа ақәын. Убра нас ипрограмма, ашәа зҳәо, ашәақәа, Чепелиански иоума, егьи Манана Братухина лашәақәа роума, зегьы абас апрограмма ҳасабла иҟаҵаны, уи акы, егьи абри афильм аҿы нас дыздыруаз, дыцхыраауаз аҷкәынцәа роума, егьи Башкириа агастроль даныҟаз, убри аконцерт иҟаиҵаз, еизнагаз аԥара зегьы абарҭ астудентцәа Аԥснынтәи иаҟаз ишаны ириҭеит убра. Нас абилеҭ ахә ааныжьны, егьи аԥара зегьы убыс, зегьы дрыцхраауан, аԥсҭазаараҿы убыс даҟан. Убри изы ауаҩԥс иакәын. Исҳәарц исҭаху убриоуп. Абри зегьы анызба, нас ҳҩызцәа егьи пату иқәызҵоз, ус ицызуаз, Артур иоума, Манана лоума, Хатуна, егьи аҷкәынцәа. Зегьы абас ҳаитәалан, иҳаӡбеит абри игәы иҭаз ииубилеитә ахәылԥаз ҟаҳҵоит. Уа ацхыраара даараӡа ирацәаны дҳадгылеит Нинель Бжаниа, Динара Смыр. Убыс ҳаицхырааны иҩызцәа, нас, Бедрос Киркоров иоума, Дмитри Хохлов, егьи Шкуровски. Урҭ ирдыруан, аха ари аҩыза аныҟала иааиуеит ҳәагьы, нас, сгәы иҭаӡамызт. Аха санырзас, уа ҳаҟоуп, ҳахьуҭаху. Ацхыраара шәаҳҭоит. Ацхыраара шәаҳҭоит, зегьы иԥшӡаны ихааны иҟалоит рҳәан, абас ишыжәбаз еиԥш. Сгәанала, иара дшәылагылазшәа акәын ишымҩаԥысыз, ишымҩаԥыжәгаз зегьы. Ԥхьаҟазы урҿиаратә цәгьагәаҭарақәа уаҳа зрылацәажәар ҳҭахын. Аиаша шәасҳәап, макьана исцәыуадаҩуп аҳәара, саԥхьаны схәыцуеит ԥхьаҟа ацара иара аҟазара аганахьала. Аха исҳәарц исҭаху убри ауп, нас ҳара Џьансыхәи сареи дует ҳасабла, нас Аԥсынтәыла зегьы ҳардыруан, ҳардыруеит, уи иара хашҭра иқәӡам, иашәақәа аанхоит ҳгәаҿы, еснагь иҳаҳалоит иашәақәа, ибжьы. Аха абри иара ирепертуар иалаз ашәақәа, Чепелиански, акомпозитор Леонид Васильевич Чепелиански иашәақәа, нас Манана Братухина лашәақәа, Артур Лакрба иашәақәа. Ирепертуар аҿы иҟаз ашәақәа иҳаҳалоз, еицаҳҳәоз, убри зегьы аус адулон, ашәақәа мыӡырц азыҳәан убырҭ ҳаԥсуа жәлар ираҳауа убырҭ ашәақәа мыӡуа иҟасҵар сҭахуп. Ҭемыр, иҭабуп иахьатәи ҳаиҿцәажәаразы, иузеиӷьасшьоит уаԥхьаҟа иҵегь иреиҳау ақәҿиарақәа, аманшәалара. Агәра ганы сыҟоуп ашәаҳәаҩ бзиа, ауаҩы гәыҭбаа Џьансыхә Чамагәуа ирҿиара ахааназгьы ажәлар бзиа еицырбо ишаанхо ала. Абзиараз. Абзиараз.